Ассаламу алейкум, друзья! Всех приветствую с нашей игры «Квиз». Халкъым, халкъым, алан халкъым Къарачай, мен жырлайма сеннге насып жоралай. Шумер тамыр, кюмюш сууча жылтырай, сен жашайса, нарт сёзлени оюмлай. Шумер тамыр, кюмюш сууча жылтырай, сен жашайса, нарт сёзлени оюмлай. Уллу Аллахдан, сыйлы Аллахдан мен сеннге сукъланч, къууанч тилейме ёмюрлеге. Ашхы халкъым, алан халкъым Къарачай, уллу миллет болуп жаша сен, жашнай. Ашхы халкъым, алан халкъым Къарачай. Командагъызны аты къалай? «Ары-бери». Интроверты. Самое оригинальное название. Она так и называется. «Къарча», как снег. «Хычин Тим». Ёте тургъан играны къалай кёресиз? Вообще аламат тюлдю, къарачай тилни вообще ангыламай болама, мен къарачайлы болгъанлыгъыма. Ну, думал, будет полегче, если честно, так. Ну, нормально, интересно, весело. И вопросы интересные, разнообразные. В общем, нравится? Нам нравится. В общем, Бек иги, бек иги. Аламат. Мы больше не знаем ничего на карачаевском. Биринчи кере келгенме да быллай жерге, бек, короче, интересно, можно каждый раз приходить. Ну, я уже 20 лет как в Ставрополе, поэтому первый раз участвую. Бек жаратама, къайдам, былай къуру сабийле да болмайын, уллу адамла да бар. Былай хар ким да ушакъ этерге бек тапды. Машалла, бек тап этгенсиз. Бек тап, бек чётко. Нени да жаратабыз. Энди къыйыныракъ вопросла да бар эдиле, но в основном бек иги барадыбыз деп турабыз. Жаз келтиред сюйгенлеге жарыкъ кюнле, талалада чагъадыла ариу гюлле. Табийгъатны ариулугъу къууанч салад, кёзлеринг къараса, кюле. Къалай деп турасыз, къайсы орунчу аллыкъсыз? Главное, чтобы не последний, а так неважно. Вот, если не последний, я доволен, а так нормально. Активистле болмаса, хорларыкъ эди. Дейди. Мы думаем, первая с конца наша. Аналогично тоже так думаю. Оптимисты. Къуру биринчи, андан башха къалай? Ну, биз биринчи алыргъа деп турабыз, алай уа кёрюрбюз. Ма былай этерге керекди. Табийгъатны ариулугъу къууанч салад, кёзлеринг къараса, кюле, жюрек жанад. Татлы жукъудан уятад танг булбулу, жюрекден жюрекге барды дейле жолу. Тюнюмде да сакълайма сени кюн сайын, жанымдан сюйген